Bonswar e byenveni pour nou progranm. Ozordi nou topik i sa lakor ki Sesel in sinyen avek Lenn pour fer en fasilite militer lo zil Assomption, en lakor ki nou bezwen dir in fer lev bokou deba e menm kontrovers. Akoz ki sa in ariv sa staz? Eski akoz i annan en mank lenformasyon? Eski dimoun i annan doutans lo sa ki lotorite pe dir zot konsernan sa lakor e sa fasilite ki mannyer i pou ete? Pour annan en pti pe plis leklersisman lo sa ki Sesel i dir i pe fer, kwa sa fasilite militer ki i oule fer lo zil Assomption, nou annan avek nou dan progranm Anbasader Barry Faure. Byenveni, Anbasader. Nou annan osi Attorney Zeneral, Msye Frank Ali. Byenveni. Mersi. Bonswar. Nou annan Msye Frank Elizabeth, en avoka. Mersi. E nou osi annan en dimoun ki'n fer bokou zil, e i osi dan konservasyon lanvironnman, Msye Victorin Laboudalon. Byenveni, Msye Laboudalon. Laboudalon, sorry. Pour nou konmanse, avan ki nou konmans diskisyon, pour sitye nou en pti pe, e osi nou lodyans, annou konn en pti pe plis lo Assomption atraver sa reportaz. Annou swiv. Zil Assomption ti ganny dekouver par Kaptenn Nicholas Murphy le 14 Out 1756 e ti ganny son non apre lafet Lasonpsyon ki ti son zour apre. I en zil koralyen e dezyenm zil elwanye pli gran apre Aldabra. I aktyelman sitiye apepre 30 kilomet sides avek Aldabra. Enn bann latraksyon sa zil i son de gran ban disab ki enn i apepre 20 met oter. An 1892, William Louis Abbott ti dekouver Abbott Booby, ki enn bann zwazo pli rar dan lemonn, ki a se moman i ganny trouve zis lo Christmas Island. An 1908, Msye Savy ti konmans plantasyon koko e se sa ki'n fer annan bann premye labitasyon lo sa zil. Avek letan, zil Assomption ti konmans perdi son bann vezetasyon e dan bann lannen 1937, sa zil ti ganny kouver preski zis avek bann lerb payanke. Tou bann zwazo e osi torti zean lo sa zil ti konmans disparet. Sa ti plito akoz potansyel gwano pandan sa bann letan. E dan bann lannen 1920, plis ki 160 000 tonn gwano ti ganny tire lo sa zil. Ti annan MV Mauritius ki ti vini toulezan, e i ti vin pran gwano Assomption, e i ti anmenn sa bann gwano Maurice, kot ti ganny servi dan plantasyon kann. Donk, gwano ti prensipalman sa aktivite. Mon krwar, si mon pa tronpe, dernyen voyaz gwano ti apepre dan 75, avan nou lendepandans. Avek letan ek labitasyon, sa zil ti rekonmans reanbeli e la kot bann torti zean ti reganny entrodwir sorti Aldabra. An 1990, en runway ti ganny konstri lo zil Assomption. Sa i deservi osi pour bann dimoun ki pe al Aldabra, ki zot kapab pran pti bato ler zot ariv Assomption. En parti zimaz trouve dan film The Silent World par en prodikter Franse, Jacques Cousteau, ti ganny filme otour zil Assomption e son diversite lavi maren. Zil Assomption i annan bann zoli lans avek disab byen blan ki, dapre resers, i ganny konsidere parmi bann pli zoli lans dan lemonn. Pli resaman, sirveyans teritwar group Aldabra i ganny fer par SPDF lo zil Assomption. Ebyen, vwala, sa ti en reportaz pour sitye nou en pti pe Assomption. Pour konmanse, Msye Laboudalon, kwa ankor ki ou kapab dir nou lo zil Assomption, lefet ki ou en dimoun ki'n fer preski tou bann zil dan Sesel? Ler nou pe get Lasonpsyon, nou war li konman sa santral, sa zil santral pour deservi parey Astove, Cosmoledo, menm Aldabra. Akoz avan ti fer sa airstrip, keksoz ti en pe ase pli difisil, se okenn keksoz ki arive ou pou bezwen bouz kote Astove pour ou kapab deservi. Vi ki Lasonpsyon i pli santralize, i kapab ed tou bann zil, zot lavi toulezour. I en zoli zil, parey mon dir, i en pikan dan losean. Akoz mon dir i en pikan, akoz zot in tir gwano, depi 1920 zot in tir gwano lo Lasonpsyon. Lo medya sosyal, dan bann miting piblik ki'n konmans fer dan bann diferan medya, ki swa lokal oubyen aletranze, pe dir ki Sesel in pas bay lo en bout Assomption, menm vann Assomption avek Lenn. An realite, ki Sesel pe fer? Attorney Zeneral, si mon vin kot ou. Lasonpsyon, son propriyeter se Larepiblik Sesel. E i form parti Leta Seselwa. Me selman, Leta in lwe sa zil, parey bokou son bann zil elwanye, avek IDC. Dan kad sa lakor avek Lenn, i napa okenn bay ki pou ganny pase avek Lenn, oubyen okenn kontrol oubyen souvrennte lo sa teritwar ki pou ganny surrender avek Lenn. I en fasilite ki pou son propriyeter i pou gouvernman Sesel. Dapre sa lakor, gouvernman Endyen i pe donn, i pe ed Sesel pou konstri en fasilite militer. E sa fasilite militer i pou vin pou Sesel. E lo teritwar Seselwa. IDC, me sa en desizyon ki gouvernman i pou pran, IDC, ideally, i pou reste lokater larestan sa zil, once ki demarcate sa bout lo ki sa fasilite militer pou okipe. Petet bokou bann dimoun i pe fer sa lekivalan ant sa lentansyon gouvernman vizavi sa fasilite militer, avek bann fasilite militer, par egzanp, oubyen bann baz militer ki annan Diego Garcia e lezot pei. I pa en detasman. Kot ti annan BIOT ki ganny kree par Langleter konman en antite, e i detas trwa zil avek Sesel, i detas en larsipel avek Moris, e i met ansanm, e i kree en nouvo entity. I pa sa leka. Sa i kot Sesel, konman en Leta souvren, i antre dan en lakor avek en lot pei pou dir ek li, bon, ou fer mwan kado, mon bezwen sekiriz mon teritwar, mon bezwen fer sir ki mon EEZ i ganny proteze, mon zil dan mon EEZ i ganny proteze. Si an ka i annan nesesite kot mon bezwen aport sekour a nenport ki, an term bann bato, pa neseserman bato Seselwa, bato etranze, protez mon bann sitwayen, bann lezot dimoun ki servi mon EEZ e bann dimoun lo mon zil kont piratri, alor ou pou ed mwan pou mwan fer, pou mwan konstri sa fasilite. E Lenn i dakor pou fer sa, me i annan antre Lenn ek Sesel en laranzman ki dan sa lakor, kot zot pou zer sa fasilite konzwentman, kot zot toulede pei, zot lafors a kapab fer serten bann loperasyon. Me selman sa bann loperasyon, i pou bann loperasyon within, dan sa kad e paramet sa lagreman, sa lakor. Akoz dan son preamble, tou sa i fer kler. Lenn in donn lasistans Sesel, pe fer Sesel kado sa fasilite militer avek tou bann lekipman. I pou osi peye pou mentenir sa fasilite. La, AG in dir pou ganny zere konzwentman. Me in donn nou kado. Akoz prezan nou pa pran posesyon sa keksoz e zer li nou menm? I kler ki Lenn i annan en lentere ladan. I pa'n oule finansye en fasilite gratwitman, menm si i pe donn nou konmsi pour nanryen. Wi, i ava servi, selman nou ki ansarz. Non, nou ansarz, me zot osi, zot pe partisip dan zestyon sa fasilite, akoz li osi i pou servi sa fasilite. Li ki pe siny bann cheque, li osi bezwen raport avek son bann lotorite piblik, accountability, laba dan Lenn, i osi annan en sistenm demokrasi an plas avek bann lenstitisyon ki kontrol e check ki mannyer depans gouvernman pe ganny fer. Alor, ler cheque i pe ganny peye, i bezwen war pour dir, be, zot pe servi sa fasilite osi. Konmsi sa fasilite i pou tonm anba responsabilite kolonnel Seselwa, etan Endyen. Petet, Dan sa lagreman, zot, sa de gouvernman, zot in dakor ki sa fasilite pou ganny zere par zot lafors defans. Kot pou annan de zofisye from toulede lafors, ki zot, zot pou ansarz sa fasilite. E zot pou, e son zerans. Kanta zot loperasyon, sakenn pou, zot pou annan zot bann zofisye, e la, zot, zot ava fer zot loperasyon neseser ki annan pou fer. E an menm tan, lafors defans Lenn, i pou servi sa fasilite pou donn training bann manm lafors defans pep Sesel, prensipalman Coast Guard, dan sa ka. Sa lakor li menm li, Primarily, i pour devlopman sa fasilite. Savedir devlopman e konstriksyon sa fasilite. Ki mannyer sa fasilite pou ganny konsevwar e konstri, apre commission, e apre ki sa fasilite in fini ganny etabli, la prezan zot antre dan sa faz kot sa de lafors, zot pou zer sa fasilite e fer bann okenn loperasyon neseser. Msye Elisabeth, ou form parti en group ki'n tre vokal e ki kont sa lakor. Nou'n tann AG in koze, nou'n tann Anbasader Faure, Msye Laboudalon ki'n donn serten rezon akoz i krwar i devret annan sa prezans. Akoz ou kont? Mon a konmanse par dir, no pun intended on the word assumption, me selman nou deba pou baze lo bokou assumption. Nou bezwen fer sa bann assumptions presizeman akoz nou pankor vwar konteni sa lagreman pour nou kapab pronons nou lekor definitivman lo son bann kondisyon. Ki mon kapab dir, rezon akoz i annan serten ezitasyon, konsern e fristrasyon parmi nou piblik Seselwa lo sa lagreman, se akoz nou pe ganny lenformasyon, si oule, dan medya lokal, dan rezo sosyal, lo internet, e i kapab sa bann lenformasyon i pa 100% accurate. E petet i baze lo bokou spekilasyon. Alor, bokou Seselwa pe pran bann desizyon ki pa fonde lo bann fe. Nou Sesel, nou toultan annan en prensip foreign affairs ki dir, nou zanmi ek tou pei, nou pa lennmi okenn pei. Me nou pa kapab dir menm keksoz pour Lenn. Nou konnen Lenn i annan bann konfli avek Pakistan, par egzanp, ki kler, i annan bann tansyon avek menm Lasin ekonomikman. E sa i donn nou en pe lafreyer si demen Lenn i stasyonnen lo en parti nou teritwar e i antre dan en konfli militer ek en lot pei. Natirelman, Lasonpsyon, kot zot ete, avek fasilite militer, i vin en target militer. E sa i annan en danze ki kapab trenn nou dan en konfli militer avek en trwazyenm pei ki vreman i pa nou lentansyon. Si mon ti kapab azoute, i annan en Freedom of Information Bill, par egzanp, en lalwa ki pankor pase devan Lasanble, ki ti kapab donn Seselwa en drwa legal pour demann gouvernman pour donn nou en kopi sa lagreman. E mon konnen pour dir i annan en demann ki'n ganny fer kot Anbasader Faure an ekri pour ganny en kopi sa lagreman. E dan larepons ki Msye Faure in donnen, in dir sa lagreman i ganny kouver par national security. E pour sa rezon, zot pa kapab met li dan domenn piblik. E zot in osi dir pour dir gouvernman Lenn in dir ek Sesel pa met sa lagreman dan domenn piblik, akoz i annan bann laspe sekirite avek. Be tousala i fer, parey mon'n dir oparavan, bann spekilasyon, bann lafreyer e bann fristrasyon deor, akoz nou pa pe ganny lenformasyon ki pe arive ant gouvernman Sesel e gouvernman Lenn an se ki konsern Assomption. Anbasader Faure, finalman, gouvernman in sorti avek en versyon, si mon kapab apel li, sa lakor. Akoz sa in tarde depi ler ki lakor in sinyen, akoz pa ti pe donn dimoun plis lenformasyon? Bon, ti pou ariv son moman. Menm si lakor in ganny sinyen an 2015, an mars 2015, toudenkou an Zanvye, in annan en leksitasyon lo sa size, menm si ti deza dan domenn piblik. Me ti pou ariv en moman kot sa ti pou ariv dan Lasanble Nasyonal, akoz pa ti pou kapab ganny enplimante fasilman san ki i al dan Lasanble Nasyonal. Sa moman, byensir, ti pou bezwen ganny mete dan plis lenformasyon dan piblik. Me sa lakor dan son lantyete konpletman, non. Akoz nou'n sinyen lakor ki konsern ladefans, ki konsern sekirite nasyonal osi. E i pa premye fwa ki gouvernman Sesel i siny bann lakor koumsa avek lezot partner ki pa ganny mete dan domenn piblik pour rezon sekirite nasyonal. E set fwa si, nou partner in fer kler avek nou ki zot pa ti a swete ki nou, gouvernman Sesel, nou met sa dan domenn piblik. Akoz i annan keksoz pour kasyet, i konpromiz serten sekirite. I pou konpromiz sekirite nasyonal Lenn e sekirite nasyonal Sesel probableman, akoz si i tonm dan lanmen dimoun ki pa devret, ki annan bann lentansyon sinistr, malfeter, petet i kapab servi li kont nou. Se pour proteksyon piblik Se pour proteksyon lanasyon. OK? Ki pa ganny met. Me selman, parey ou'n dir, nou'n mete ozordi lo nou sit web Departman Zafer Etranzer, nou'n pas li atraver lanbasad, O Komiser Lenn isi Sesel, pour zot donn zot OK lo la, ki preski 98% sa ki annan dan sa lakor, i dan sa versyon, sa dokiman. Alor, piblik i pe ganny akse avek lenformasyon, sof parey lartik 28(2)(a) nou Konstitisyon i dir, sa limitasyon ki konsern proteksyon sekirite nasyonal. Nou ti pou annan reprezantan SPDF, Kolonel Rosette, sorti Coast Guard, ki ti pou la avek nou, me malerezman, in enform mwan ki i pa pe kapab vini. Me malgre sa, nou'n ganny en pe detay lo son laspe militer, sa fasilite. I annan vizit ki'n organize pour medya lo Assomption, e la Kolonel Rosette ti donn en pti pe leksplikasyon, annou swiv. Proze li menm, i pa en nouvo proze pour SPDF, pour nou annan fasilite isi. Parey mon dir, sa airstrip ti ganny fer pour nou, pour nou kapab conduct sirveyans isi. Lide prensipal pour le moman, IDC li, sa airstrip, i le kit son vye airstrip. E lide se fer en nouvo airstrip ki pou alinyen en pti pe 90, 270 degre isi, en airstrip pli gran. Nou ekspekte ganny apepre 2700 met longer, konpare ek sa enn ki zis 1380. Sa enn 2700 met, i pou donn nou bann lavantaz pour kapab apoz pli gro avyon. Parey nou dir, si annan okenn respond pour anmenn pli gro avyon, pour kapab ed Aldabra. Bann fasilite ki pou ganny fer, pou annan son tour control tower, avek bann fasilite pour custom, imigrasyon, si annan ka bann etranze vini. E nou pou annan osi bann barak pour bann dimoun reste. Me selman nou pou limite kantite dimoun ki annan, swa SPDF, swa Endyen ki vini. E sa pou ganny fer dan zis sa pti bout la, ki li pour sa designated area. Nou pankor defini son bann pwen egzakteman, me selman i pa pou plis ki en kar sa bout zil isi anba. Lafors, si ou le, i en lafors ki li vize proteksyon nou bann resours maritim. Alor, sa i annan de konponan ladan, ou pou annan konponan Coast Guard avek avyasyon Air Force. Nou training pou baze plizoumwen lo la. Pou annan bann lekipman, ki mannyer pour nou servi bann lekipman. Nou pa pe al lo plis training militer, zarm. Tou fasilite militer bezwen ganny proteze par bann zonm. Nou pe koz en small sidearm, sa se sa, nou pa pe anmenn okenn lezot zarm ki pli gro, ki kapab fer destriksyon. Sa jetty, en jetty ki ti ganny fer bokou letan pase, i ganny fer avek koray, e son bout devan in kase. Nou pa kapab anmenn en bato la ozordi. I enportan ki nou annan en fasilite ki azour, ki modern, pour nou kapab anmenn bato, pour li koste, refuel, si ou le pran en pe son bann sarzman, enkli manze, delo, epi i retournen, i al fer son patrol, i kontinyen koumsa. Me nou, nou konsernen par lagroser bato, akoz si nou anvi fer en sirveyans, nou pa pou anmenn bann bato ki an deor limit bann bato patrol. Nou annan bann bato ki kapab ed nou dan nou sirveyans, pa bann bato ki pou fer bann lezot aktivite ki pa an liny avek bann aktivite ki nou, nou swete annan isi. Msye Laboudalon, apre ki ou'n swiv sa ki Kolonel Rosette in dir, ou annan okenn dout lo sa ki i pe dir? Non, mon napa okenn dout, akoz nou bezwen secure sa landrwa. Akoz pour sa letan ki nou'n ganny tou sa bann tranzaksyon ki'n pase, e Sesel, tou sa lannen, pa'n kapab secure. Menm nou annan Coast Guard, pa'n kapab secure sa landrwa. Si ti nobou secure sa landrwa, Indian Ocean Explorer pa ti a pran dan nou lanmen, dan nou lanmer, pasan par sa al Somali. I enn. Sel landrwa dan Sesel ki pirat in debarke li menm, pa personn anmenn li, in debarke volonter li menm. E ler ou laba, eski ler pirat in debarke, ki ou sivilyen ou fer? I job sivilyen, pa aret pirat. En fasilite militer, en pli bon keksoz ki Sesel in swazir pour fer. Me ou pa fer en sel baz militer, ou fer en baz sivilyen, parski Lasonpsyon i pli gran ki La Digue. Ou landrwa i devlope ekonomikman. Parey si ou annan biznes yot, ou annan en baz kot ou yot i ganny baze laba, Aldabra i en World Heritage Site, i annan kliyan ki pe swaf pour al vizit sa, i al vizit Cosmoledo. An menm tan, i annan lot kote militer ki pe patrol. Me eski ou krwar ki konstriksyon en fasilite militer i pou met an danze lanvironnman sa zil? Ou a dir mwan, lo Aldabra, zanmen met lanmen pour fer okenn konstriksyon, bann gran, gran konstriksyon koumsa. Lo Lasonpsyon, vi ki'n ganny eksplwate en kantite, si desizyon i pran pour met sa fasilite lo Lasonpsyon, mon krwar, mwan konman en Seselwa, ki annan drwa parey nenport ki dimoun, mon annan drwa dir wi. Akoz nou'n fatige soufer anba laba, kot nou pa'n ganny sa led ki nou ti... I annan menm dimoun ki'n tonm latak lo Aldabra, pa nobou fer li pour li ariv Mahé. I mor dan milye semen, letan pe desann Mahé. Ou konpran? Petet nou tou ki la la, nou annan enn nou fanmir ki'n travay lo zil, parey lo Lasonpsyon, ki'n dan en fason ou en lot, son lasante pa'n permet li pour li ariv Mahé pour antere. An menm an ler, ou pas lo plizyer zil, ou war plizyer latonm ki ganny mete. Me selman mon krwar Lasonpsyon, kot nou pe ale la, mon felisit gouvernman akoz nou pe al dan en bon direksyon. Bon direksyon pour nou bann dimoun ki al travay laba, annan menm drwa ek dimoun ki lo Mahé, Praslin, La Digue. Msye Elisabeth, apre ki ou'n tann Kolonel Rosette lo bann fasilite. Well, fransman, mon pa pe dout nesesite pour annan serten fasilite sekirite lo Assomption. Parey nou'n dir oparavan, nou lenkyetid ti plito baze lo eski nou pe donn nou teritwar souvren en lot pei. Me an menm tan, mon ti a kontan dir, i pa premye fwa ki en pei etranze i ofer Sesel led pour rezon sekirite maritim. Mon rapel, ler mon ti dan Lasanble an 2007, ti annan en mosyon ki ti ganny anmennen par gouvernman, ki ti pe demande pour Lasanble donn en sipor gouvernman Franse, Lafrans, pour patrol nou lanmer. E sa bann letan, ti napa pirat, me selman Lafrans pa ti demande pour nou pran en bout zil, pour nou fer en enstalasyon oubyen fasilite militer. Lasanble ti pase sa mosyon, mon mazinen, menm si lopozisyon ti abstain, me apre, nanryen pa'n arive. Dernyen vizit Premye Minis Lenn Sesel ti 40 an pase. E sa ti madanm, defen Premye Minis Indira Gandhi. Sa ki'n kree en pe sispisyon, si ou le, ek vizit Premye Minis Modi, in vin Sesel ek son de lanmen vid, e ler in ale, in al avek en bout papye dan son pos ki dir li, Sesel in dakor pour donn nou posibilite pour fer en fasilite militer lo enn nou zil. Apre Sesel, in al Moris. Menm keksoz in arive Moris. In vin ek son de lanmen vid, in ale, Moris in dakor pour donn li zil Agalega ankor. Sa ki'n kree en pe sispisyon, si ou le. Akoz sa timing i la, e eski nou ki'n demann Lenn pour ed nou pour met en fasilite militer lo Assomption, eski Lenn ki'n ofer pour donn nou sa fasilite? E dezyenm keksoz ankor, mon'n tande pour dir dan lagreman, Lenn i annan sa pouvwar pour li kapab donn permisyon en trwazyenm pei pour servi sa fasilite. Parey Sesel osi i annan pouvwar anba sa lagreman pour donn en trwazyenm pei permisyon pour servi sa fasilite militer. E sa ankor i raise bann kestyon, akoz i annan kat lagreman an se moman ki Lanmerik pe sinyen avek son bann partner militer. Lenn in siny de ladan, de pa ankor sinyen. E dan sa enn ki'n sinyen ki mon'n lir lo la, Lenn pe dir ek Lanmerik ki mon pou donn ou permisyon pour servi mon bann fasilite militer ki mon annan dan lemonn pour, parey in ganny dir lo televizyon taler, pour repar ou bato, pran bann prodwi fre, refuel ou bato. Sa ki fer mwan en pe sispe lo vre lentansyon Lenn. E dernyen pwen mon ti a kontan fer sorti vitman, se dan sa lagreman, i napa en dispute resolution mechanism. Zot in dir pour dir, si Sesel i deside pour terminate sa agreement, ou bezwen donn notis 12 mwan, en an, notis Lenn pour terminate. Lenn i en pei nikleer, si zot refize aksepte pour dir Sesel pe terminate sa lagreman, ki rezilta Sesel pou annan pou fors Lenn pou sorti lo Assomption? Wi, i annan sa posibilite kot en lot pei kapab servi sa fasilite. Me avek lakor Sesel avek Lenn. Konmsi toulede pei, toulede kote i bezwen dakor ki tel pei pe vin servi sa. Toutafe. Akoz si Lenn, par egzanp, i anvi en pei ki Sesel i santi i ostil, I mean, bon, menm si, parey Msye Elizabeth in dir, nou napa lennmi, nou annan tou zanmi dan lemonn, me annou assume ki nou annan en lennmi, e Lenn i anvi, nou pou kapab dir ek li non, ou pa pou kapab servi, envit sa lot pei pou servi sa fasilite. Dan dispute resolution, sa de pei zot pou servi bann channel diplomatik pou zot kapab solve okenn, settle okenn dispute antre zot. Sa ki sa de pei in tonm dakor. Me tou lagreman, parey nou dir, le bonne foi se présume. Alor nou prezimen pou dir tou lagreman i baze lo bonn fwa. E dan sa ka, nou ekspekte ki Lenn i pou egzekit son lobligasyon dan sa lagreman an bonn fwa. E pareyman, nou ekspekte pou dir Sesel osi, i pou egzers son bann lobligasyon e son bann drwa osi an bonn fwa. Me, wi, i kapab. I kapab arive kot sa i le ka, me la, zot bezwen angaz bann demars diplomatik pou zot kapab ariv lo en solisyon. Me selman, mon krwar ki parey Msye Elizabeth pe dir, riske ki nou pe prezimen ki Lenn ek Sesel pou azir dan en fason bonn fwa. Me si arive ki i fer gro bra, ki nou fer? Sa lakor li menm li, se pou devlop e konstri en fasilite militer. E pou Sesel. Se lalwa Sesel ki prevo, parski i teritwar Seselwa. So Sesel, gouvernman Sesel ki pou propriyeter sa fasilite. Baze lo la, sa lagreman li menm li, apre ki sa fasilite in fini ganny devlope, i pou selman ganny zere par gouvernman, par sa de lafors defans. In a nutshell, this is what it is. E, par egzanp, si la i annan en bato Endyen ki antre dan lanmer Sesel, ki pou vin Assomption, i pou bezwen notifye lotorite Seselwa. Pou rezon dwanyer, pou rezon imigrasyon, zot pou bezwen fer bann prosedir pou zot, sa bann prosedir pou zot kapab antre. Anbasader, Msye Elizabeth in tous en pe lo sa rivalite ki annan ant Lenn avek Lasin. Avan siny sa lakor, eski ti annan serten refleksyon, serten analiz de lapar Sesel pou vwar si petet Lenn pa pe servi Sesel, pas atraver en laport deryer pou son prop benefis, vi ki Lasin i annan prezans militer dan Losean Endyen, epi antre dan bann pei kot avan ti alye avek Lenn, parey Maldiv, Sri Lanka, i menm annan son baz militer Djibouti, e Lenn li, i deza annan en prezans Madagaskar, mon krwar depi 2007, i annan proze la ki'n konmanse, oubyen pe al konmanse pou Agalega, e la prezan Assomption. Pa war pou dir sa i vin en espes payaz, i annan sa refleksyon ki'n fer lo kote Sesel, ki petet se sa ki Lenn pe fer? Nou ava dir ki, premyerman, sa i de pei vwazen ki tanzantan, wi, i annan serten konfli lo zot balizaz, me i pa de pei ki an ger. Ki lentere ki Lenn e Lasin i annan dan bann losean? Lentere ki zot annan, zentere plito ki zot annan, se akoz zot osi, zot annan bokou komers ki travers sa bann losean. 40% komers Lenn i travers dan Kanal Mozanbik. Se pour sa ki Lenn i annan en zentere pour fer sir ki sa ki pe pas la, i konnen ki sa ki pe pase, ki son komers i pa ganny afekte. Akoz ler nou an 2009 ti annan piratri dan Losean Endyen, 4% nou prodwi nasyonal brit ti ganny afekte. Se pour sa ki Lenn i fer sir ki annan bann fasilite en pti pe partou dan Losean Endyen pour protez bann larout plito kot son bann komers i pase. OK, sa nou ganny konpran, me eski Sesel ti fer sa analiz? Eski nou'n mazinen ki petet i annan sa posibilite ki Lenn i kapab pe servi Sesel osi pour protez son bann larout? Wi, pour reponn ou kestyon, se nou ki ti apros Lenn, e pa zis Lenn, nou'n apros en ponnyen lezot pei, OK, avan Lenn, OK, pour ed nou zisteman. I annan Lasin, i annan Lenn, i annan Larisi, i annan Linyon Eropeen, i annan Lotan, tousala, Ameriken, Angle, nou'n aprose tousala. Zot in ed nou dan en fason ou lot. Me ti enportan pour nou annan, parey Msye Laboudalon i annan toutafe rezon pour dir, plis ki 40 an, OK, nou'n war pour dir nesesite pour nou annan bann fasilite, nou apel sa bann forward facility. Bann fasilite dan bann landrwa parey Assomption, ki telman lwen avek Mahé. E bann krim i arive laba. E bann tranzaksyon ilegal ki afekte nou isi lo Mahé. Wi, OK, mon krwar, nou pa'n kapab fer li nou tousel. Nou bezwen led. Pwen kontansyon i akoz Lenn, akoz la, a sa moman. Taler ou'n dir ki letan aktivite piratri ti lo son pik, Sesel in fer demann avek bokou lezot pei e osi lorganizasyon ki tou in vin ansanm pour ed konbat sa sitiasyon. Be akoz pour fer sa fasilite i pa ti tou sa lafors vin ansanm? An 2009, ler zot in vini, i annan sa lentere akoz pa zis Sesel, me akoz i annan tou sa tranzaksyon mondyal ki pe pas la. OK? E ti annan nesesite pour annan serten sekirite la. Apre ki'n arive, apre 2012? Pa'n ale, akoz in annan en rediksyon la. Laba Assomption, lekel ki pe ganny afekte? OK? Lenn i vini akoz i war pour dir en kantite komers ki pe pa, son prop komers, nou dir 40 poursan son komers ki la. Sa i annan lentere. Lafrans osi i annan keksoz ki monte desann la. Lafrans pa annan, lo Zil Gloriez pa annan fasilite militer laba? Me eski Sesel toultan nou'n dir Losean Endyen i devret vin en zonn lape? Eski nou pe nepli krwar ladan, Msye Laboudalon? Nou en zonn lape, me selman nou bezwen protez nou lentere. Nou pa pou kapab, nou pa pou grandi, nou pa pou devlope si nou krwar kanmarad ki pou protez nou lentere. Anbasader fek dir ou, Lafrans, kapital i Paris, i Lerop laba. Gete, i annan fasilite militer zis la bor Lasonpsyon. Gloriez pa lwen ek Lasonpsyon li. I zis la menm, akfer? I pou protez son lentere. Pwen tre enportan ki'n ganny fer sorti par anbasader isi, se ki Lenn i annan en gran lentere dan annan en baz naval militer lo Assomption. Alor, i pa neseserman akoz Lenn i anvi ed Sesel ki'n aksepte pour li fer sa baz naval militer Assomption, me petet son rezon prensipal se pour protez son prop lentere. E parey ou'n dir oparavan, Sesel i petet pe ganny servi pour ed Lenn pour protez son lentere, me pa neseserman pour protez lentere Sesel. Akoz si vreman Lenn pe dir nou pou kree, nou pou konstri en fasilite, baz militer naval Assomption, nou kapab vini fer bann joint military exercise ant larme militer Lenn avek Sesel. E sa i sifi. Mon pa war rezon akoz Lenn i bezwen, i osi, i enstale lo sa zil. I osi i annan menm drwa ki Sesel pour dir ki arive avek sa zil. Lekel trwazyenm pei ki pou vin lo sa zil? Mwan, mon krwar gouvernman ti merit egzize ki sa zil i Sesel, i teritwar Sesel, i tonm anba souvrennte Sesel, e nou ki ti pou annan the last say, ki pou dir sa ki pou vin la, kan pou vini, pou donn clearance pou vin la, ki pou arive la, lekel dimoun ki pou ganny akse sa landrwa, sa ti merit Sesel li menm tousel, nou pou pran sa desizyon. Mon'n reponn sa kestyon pour dir ki lentere Lenn i annan pour li osi envesti dan bann fasilite. Se pa pour donn en kado Sesel. Me i pa korek osi pour dir ki Sesel pe ganny les li servi pour nanryen. Akoz Sesel li osi war ki mannyer i benefisye. Msye Laboudalon in eksplike ki mannyer i annan en nesesite, annan en fasilite koumsa, nou pa'n kapab pandan plis ki 40 an annan li. An metan en fasilite la, i pa zis ed nou pour protez nou delo teritoryal, nou bann resours maritim, pour fer sir ki annan lord e lape Losean Endyen, zone Pasifik. Ou pa kapab annan lape si ou pa sekiriz ou losean. Me apard ki sa laspe sekirite, i annan laspe ekonomik. Si ozordi e yer Assomption i e ti en pwen ki ganny servi pour debarke e anbarke pour al e retournen sorti Aldabra, demen i pou vin pli enportan akoz nou pou annan pli gran tranzaksyon ki pou ale ver Aldabra san ki ou'n met en fasilite parey lo Aldabra. Alor Sesel, fodre nou vwar ki mannyer nou menm nou, nou benefisye. Me finalman, anba bann sirkonstans eksepsyonnel, ou kapab sispann sa lakor. Sa i donn en kantite posibilite sa. I depann lo nou lenterpretasyon, ki sirkonstans ki nou pa dakor avek, ki nou bezwen sispann sa lakor, oke? En kad zonn enportan. Me, an plis ki sa, ou annan drwa dir lekel pou vini, ou enform li, be, ou konnen, mon pe donn permisyon, mon pe donn permisyon entel pour li vini. Me eski, dizon par egzanp, Lenn i byen avek Lanmerik, nou, nou byen avek Lanmerik, Lenn i dir Lanmerik vini, oubyen Sesel ki dir Lanmerik vini, toulede parti i dakor, me sa dan li menm, dan lizye lemonn, eski sa pa pe ganny vwar konman pe ogmant tansyon dan larezyon? Non, i bann pei zanmi sa. Enn. Dan sa lakor, i dir ou napa drwa servi li pour bann rezon atak, lans en latak lo en pei. Si Lanmerik i vini la, i pou vin la dan lankadreman bann lobzektif sa lakor. Ki vedir kwa? Protez nou pwason. Ou pe vin la pour vin protez nou pwason. Ouswa kekfwa ou annan en breakdown, ou a vin la, nou ava ed ou. Ou konpran mwan? Pour bann rezon de bonne foi. Ou kapab zis vin la pour bann rezon de bonne foi. Pa pour en lot rezon sinistre. Oke? Malfeter. Ou pa kapab vin la pour vin pratik bann keksoz ki nou pa kontan. La menm la kot nou pou sispann la. Ou konpran mwan? E si fodre al dan lakour enternasyonal, nou ava ale. Me selman, nou pe koz nou en lakor ki ganny fer dan kad diplomatik, dan en kad kooperasyon enternasyonal, dan kad lalit pour anmenn sekirite dan nou lespas oseanik ki nou partaze avek en pei zanmi, avek en vwazen, ki osi vwar en zentere pour li annan sekirite. Sekirite Sesel i sekirite Lenn, sekirite Lenn i sekirite Sesel. Si bann komers i pas la, i ganny proteze par fasilite ki ganny met la par Lenn pour Sesel, i osi vedir ki bann komers ki pas la, ki vin Sesel, i osi ganny proteze. I annan osi annan koze pour dir sa issue i sitan enportan ki gouvernman ti merit fer en referendum. Dan Konstitisyon, dan lartik 164, ki'n dir ki gouvernman i kapab pas en lalwa pour dir dan ki sirkonstans ki gouvernman i fer en referendum oubyen non. Depi Zen 1993 ki Konstitisyon ti ganny pase, gouvernman zanmen in pas en lalwa pour dir ki sirkonstans ki nou kapab demann pep Seselwa pour fer en referendum lo en issue. E ozordi, Seselwa pe dir, sa i en issue ki ti merit ganny deside par pep Seselwa e non pa par gouvernman atraver en referendum. Dezyenm keksoz, mon santi i annan en, zot pe taye ek sa lagreman pour ratifye devan Lasanble san fer bann louvraz preparatwar ki ti a petet permet gouvernman e Seselwa fer en desizyon ki byen enformen. Par egzanp, Minis Dogley in dir lo televizyon pour dir ziska prezan EIA pa ankor fer pour gete ki lenpak en tel baz militer pou annan lo Aldabra, par egzanp, ki akote. Nou pa ankor ganny konsep kwa ki pou ganny konstri laba. I pa ankor ganny aprouve. Nou pa ankor ganny dir ki kantite dimoun ki pou lo sa zil at any one time. Petet sanmenm sa rezon akoz pa ti anmenn devan Lasanble Nasyonal sa premye lakor, pa ti pe taye. Me Lasanble Nasyonal pou ganny demande pour li ratifye en lakor, oke, ki pou annan serten fasilite, ki pou ganny dekri, i annan en deskripsyon ki sa fasilite pou ganny mete. Se pa en proze ki pe ganny mete devan Lasanble Nasyonal. I pa rol Lasanble Nasyonal pour aprouv en proze. i son rol pour aprouv en lakor. Responsabilite pour aprouv en proze, se sa bann lotorite ki ganny kree par sa lakor, setadir the Joint Project Committee, the Joint Management Committee. E ler zot in aprouv sa, apre i bezwen vin devan gouvernman. Sanmenm sa Minis Dogley pa ankor resevwar nanryen devan li. Pa'n kapab fer en EIA, akoz napa okenn proze ki'n vin devan li. Selman mon a dir, akoz mwan mon'n prezan dan bann komite avan anba lakor sinyen an Mars 2015, ki'n konmans devlop konsep e bann detay sa proze, ki prezan in ganny met on hold, si ou le, akoz in annan en revizyon dan lakor. Alor, mon le fer sa distenksyon ant kwa ki Lasanble Nasyonal pou ganny demande pour aprouve. I pou ganny demande pour li aprouv en lakor e non pa en proze. I annan sa kouran, ouswa sa group dimoun ki pe demande ki pour en referendum i ganny fer lo sa lakor. Me nou bezwen get sa lakor dan konteks Konstitisyon. Dan Konstitisyon, i dir ek ou klerman pour dir okenn lagreman ki annan pour fer avek relasyon enternasyonal ant Sesel ek en lot pei, par egzanp, i dwatet, i kapab ganny sinyen anba lotorite Prezidan, e apre, i bezwen ganny soumet devan Lasanble Nasyonal pour son ratifikasyon. So, la menm, la Konstitisyon in fini dir ou, pour dir, si ou pe antre dan en kontra oubyen en konvansyon pour relasyon enternasyonal, anmenn devan Lasanble, e Lasanble, konman reprezantan bann pep, parski nou, nou annan en demokrasi reprezantatif, nou. Me par kont, Konstitisyon, wi, i dir avek ou, en referendum i kapab ganny fer anba en lalwa. So, ou pou bezwen annan en lalwa ki dir ou. So, si demen, par egzanp, i annan en lalwa, i dir ou, nou bezwen dekriminaliz en serten mers oubyen en serten akt ki ozordi i en enfraksyon, e nou bezwen, pour nou pran, pour sa desizyon ganny pran par Lasanble Nasyonal, i bezwen premyerman ganny deside par lepep atraver en referendum, sa lalwa. Me wi, i annan lapel, i annan en pti pe enpresyon lo gouvernman oubyen serten demann ki pe ganny fer, me dan kad legal, stricto sensu, i napa sa nesesite. Kestyon Aldabra in konmans monte, i annan zot ki'n mansyonn Aldabra, parski i annan sa largiman, konmkwa ki si sa fasilite militer lo Assomption i fer, sa pou met an danze Aldabra, ki en sit patrimwann mondyal. E se Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki zer Aldabra ansanm avek Vallée de Mai, ki en lot sit patrimwann mondyal. Mon ti koz avek Sef Egzekitif SIF, annou swiv sa reportaz pour konnen zot pozisyon. SIF, depi 1979, pe administre Aldabra, fer bann travay proteksyon e osi konservasyon. Pour nou, i enportan ki annan en prezans dan sa group zil. Pour SIF, sa prezans i neseser pour de rezon prensipal. Enn, pour lasistans medikal pour evakye travayer dan bann sitiasyon irzan, vi ki napa airstrip lo Aldabra, pli pros i lo Assomption. E dezyenm pli gran rezon, i zisteman pour protez Aldabra e son resours lanmer. Par egzanp, 2015, nou ti annan an total set bato ki nou ti'n war dan en lespas pli pti ki 2 semenn. E dan sa bann letan, nou ti'n intercept kat bato ladan. E zis sa kat bato, pandan bann 5 zour, zot ti'n fini lapes 1.5 tonn pwason ki nou, nou proteze. Pour nou, i enportan ki i annan rapid response ki deswit i kapab intercept sa bann dimoun ki pe fer sa bann aksyon ilegal. Be osi tou pe fer bann swivi lo nivo legal. Pour le moman, sa kapasite ki nou annan, i pa ase sifizan pour nou fer sa. Apre, i annan sa lensidan kot pirat ti ariv Aldabra. Ti annan bann dimoun brav lo zil, mon kapab dir. Akoz napa en dimoun ki'n panik. E ankor en fwa nou ti'n sanse. Pli tar, ler nou ti'n get sa bato byen, nou ti'n war ki ti annan ammunition ladan. An sa ki konsern lenkyetid ki en fasilite militer Assomption pou annan en lenpak lo biodiversite Aldabra, dizon delwil i devers dan lanmer, e avek kouran i ariv Aldabra, bann gro lafimen toksik ki kapab fer polisyon, SIF i dir ki i pou depan lo ki kalite devlopman ki pe al annan Assomption pou konnen si i pou annan e ki kalite lenpak ki ava annan lo Aldabra. Me an vi proksimite Assomption avek Aldabra, i annan sa gran posibilite ki pou annan plis dimoun ki pou annan sa loportinite pou sot en pti kou Aldabra. Nou pe ekspekte pou annan bann kozri, pou annan bann agreman, ositou ki mannyer sa baz i pou ganny mannye e ki mannyer deployment son bann personnel i pou ganny fer. Enn fwa ki bann detay sa lakor in sorti, ki kalite lenfrastriktir ki pou annan, eski SIF la i pou dan en pozisyon pou li dir, be mwan mon ti a kontan tel keksoz i koumsa, ki zot pa ganny akse avek Aldabra, ki annan en serten distans ki zot arive, ki zot bezwen demann SIF permisyon avan zot vin tel distans avek Aldabra? SIF in fer en gran zefor lannen pase pou facilitate vizit, annefe, Prezidan, Minis, Attorney Zeneral, Brigadye, nou ti annan Select Committee National Assembly. So, tou sa bann dimoun i pe diskit sa agreman byento. Zot in ganny sa posibilite pou war egzakteman ki mannyer nou loperasyon i ete, e zot in war sa progre ki nou'n fer dan konservasyon pandan bann 40 an. Now, mon pe ekspekte ki sa bann dimoun i annan en bon konprenezon e pou met sa dan zot bann desizyon, diskisyon ladan, e pran bann desizyon ki enformen, nimero 1. Nimero 2, SIF in zis lannen pase in prezant en management plan avek gouvernman ki'n ganny prezante an detay dan kabinet, kot nou osi tou nou'n dir nou annan bann zone kot i annan bann vizit touris i pou arive. Selman apard sa, nou annan bann zone ki pirman bann rezerv lanatir, kot pou napa okenn dimoun pou ale pou disturb sa landrwa. Nou pe ekspekte ki gouvernman ki'n aprouve sa management plan, i pou met sa an kont dan sa agreman ki zot pou develop an pli detay avek Coast Guard. Msye Elisabeth. I enteresan sa ki Madanm Doglen dir, parey mon'n dir oparavan, mon pa dout nesesite annan serten fasilite militer, petet lo Assomption. Nou problenm i vin akoz en pei etranze pe vin enstal li osi lo sa zil, petet permanentman, san demann Sesel permisyon pour li vini. Apre tou, Assomption i nou teritwar. Si ou pe fer en fasilite militer lo sa zil, ou pare an bonn fwa pour fer sa fasilite, akoz ler i annan en nesesite, ou pa demann nou permisyon pour dir nou, la i annan en nesesite, e donn nou rezon akoz ou bezwen vin lo Assomption. Konmsi ou pe dir lo sa fasilite, Lenn pa la li. Ler i annan sa nesesite ki vini. Vwala. Swa nou envit li, si nou santi i annan, nou bezwen li pour ed nou dan en kriz parey letan pirat, nou envit li, i vini. Oubyen i kapab dir nou, nou annan lentelizans ki montre pour dir i annan en danze avek nou bann kargo dan Kanal Mozanbik. Alor nou ti ava demann ou pour nou enstal nou lo Assomption pour 3 mwan, 4 mwan, 5 mwan, 6 mwan, ziska ler sa menas i efase. Napa okenn pei dan lemonn ki kapab fer sekirite maritim lo li menm. Me eski ou tann konsern ki Msye Elisabeth? Mon'n tann li, sa menm sa mon pe dir, napa okenn pei dan lemonn ki kapab fer sekirite maritim lo li menm. Pti ou gran, pli move si ou pti. OK? E si ou lespas oseanik i telman gran ki 1.4 milyon kilomet kare. Sa kolaborasyon ki nou annan avek nou bann pei zanmi, ek bann lafors miltinasyonal, an deor lakot Somali. E sa se an deor lakot Somali, pa desann pour al ziska anba laba, kot Assomption e Aldabra e Astove e Cosmoledo. I pa arive laba. Nou bezwen devlop en lot kalite partenarya pour nou sovgard nou souvrennte, i respekte nou souvrennte. Akoz i dir nou, nou pou fer li ansanm, mon ava ed ou, ou ava ed mwan. Mon ava devlop ou lafors, ou kapasite pour zer sa lespas osi. En zour, ou kapab fer li ou menm. Apre 20 an. Apre 20 an, ou kapab fer li ou menm. Epi, i annan en ta larzan ki pe mete ladan. En ta milyon dolar pe ganny mete dan devlopman sa fasilite. Nou, nou pou ganny nou airport, nou pa'n koz lo airport enternasyonal. I kout preski latotalite nou bidze nasyonal pour en an. Nou annan sa larzan pour nou al devlop en dezyenm airport ki ICAO pe ankouraz nou pour nou annan, kot bann avyon ki dan detres, si pa'n kapab apoz lo Mahé, i ava kapab apoz laba. En lot benefis ekonomik mazer. Akfer ou annan souvrennte, met, si ou pa kapab efektivman zer li, kontrol li? Menm si ou bezwen fer li avek led en lot pei. Sa ki enportan, se ki ou kapab sovgard lavi sa dimoun ki annan en problenm maladi, pour anmenn li pli vitman posib pour li ganny swanyen, pour annan fasilite lopital osi lo Assomption. Savedir zot in fini konnen ki bann fasilite, ki bann keksoz ki pou annan. Byensir nou konnen, nou'n diskite pandan plis ki 2 an lo la. All right. La ki ou'n nonm airport enternasyonal ki pou kout nou preski en an nou bidze nasyonal an term larzan. An se ki konsern Lenn, Agalega in donn en laliny kredi anviron 500 milyon dolar. Eski, par egzanp, sa airport osi pour nou i tonm dan, nou annan en laliny kredi avek Lenn anba sa? Lenn pe finans sa 100%, Marceline. 100%. Non, non, ki Lenn pe donn nou, ke sa fasilite pou ariv 500 milyon dolar, ladan pou annan airport, pou annan jetty, pou annan sa. Apre ou kapab ganny en pe larzan, ou kapab fer vini diri, ou kapab fer vini sa, ou kapab ganny lasistans ki pou al dan ou bidze nasyonal. Eski sa lagreman i koumsa? Non, non, sa i an deor sa lagreman. Sa lagreman i konsern egzakteman sa ki mon'n donn ou lo sa papye. Prezan, ceci étant dit, parey nou dir, OK? An deor sa, Lenn, i annan en lakor ki'n ganny sinyen 2, 3 an pase. E plis menm. Marceline, tou sa bann bis ki nou mars ladan toulezour, 70% sa bann bis depi ler Tata i annan Sesel, Lenn in donn nou gratwi. Eski sa i vedir prezan ki an retour, nou pe donn en bout Assomption akoz sa kantite lasistans ki Lenn in donn nou? Non, non, i pa sa. I pa sa. Nou'n apros Lenn dan bann lannen ler ti annan piratri. Byen avan 2009, nou pe mars dan Tata, pa vre? Ti napa okenn nide si nou pou al demann Lenn, si ti pou annan piratri, e apre piratri, nou pou al demann Lenn pour ed nou, pour met en fasilite laba lo Assomption. OK? Tou sa bann led, scholarship ki nou'n gannyen. Mon krwar ki dimoun i gannyen sa laspe ki Lenn i donn lasistans en kantite Sesel, me osi i vin sa kestyon e lasistans an retour, pour kwa ki ou gannyen. Nou pou bouze. O komansman, mon ti pe dir ki sinyatir sa lakor in fer lev bokou deba, menm kontrovers, diferan kalite lenformasyon ki dimoun in gannyen, lokal osi byen ki enternasyonal. Eski dimoun i dout akoz zot still pa krwar? Eski dimoun i dout sa ki lotorite pe dir, zot krwar ki gouvernman pe kasyet keksoz? Nou ti pas dan semenn, nou'n koz avek enn de dimoun, annou vwar ki zot dir. Mon krwar i en zil, i vreman zoli, mon krwar zot pe gat li avek sa bann aksyon ki zot pe al fer avek la. Kekfwa i ava ed nou pour sa bann peser ki pe avek zot lavi. Wi, si Assomption i reste pour Seselwa, e nou vwar pour dir, par egzanp, drog i pas laba, epi si i pe ed nou pei, OK, me selman si i pe zis pran Assomption pe donn Endyen, mon pa krwar i en bon lide. Mwan osi mon kont sa, akoz i pa en bon desizyon, awa. Bon, mon baz militer en landrwa koumsa, i pa en bon lide. Kan i merit en zil ki merit ganny proteze. Bon, menm son bann nikleer laba, lot nasyon pou lager avek li. Menm nou ganny kraze, vreman. I en bon zafer la, akoz vi ki letan en avyon pou sorti isi pou al deor laba, pou al tyonbo en bato, whatever, pou anpes al pli lwen. Me si avyon i laba, i pli pre, i kapab koup par devan zot, i pli vitman, en bato, whatever, wa. La zot pe dir nou, annou vin war. Akoz napa nanryen ki pe ganny fer. Me zour ki pou'n fer sa baz militer laba Assomption, eski nou pep Seselwa nou pou konnen ki pase laba nou? Nou pou war son devlopman, nou pou war ki pe pase laba, nou pou ganny strike. Diego Garcia, ozordi, Get sa prop dimoun ki'n ganny tire laba, zot pa kapab vizit zot zil, zot bezwen demann permisyon. Nou pa bezwen okenn baz, plito fer parey lontan, anvoy dimoun travay, nou a travay, nou a devlop nou zil, nou a ganny manze. En baz militer, petet, zot kapab dir, kapab ed pei, selman si ariv okenn latak oubyen si parey annan pirat dan pei ki pre, i a pre pour ede lo sistenm pirat, me selman, pour mwan, ler mon kapab dir, pa tro bon lide, akoz nou zil i vreman ris, i vreman ris, mon krwar ti kapab ed Seselwa pour eksplwat li partou. Well, mwan, mon anvi dir avek Seselwa, si zot pe fer en baz militer Assomption ki dan benefis tou Seselwa, sa i OK fer. Me si zot pe fer en keksoz lo Assomption ki demen Assomption pa pour Seselwa, pa vo lapenn nou fer, akoz deza konbyen Seselwa ki annan Assomption? Konbyen Seselwa ki konn Assomption? Msye Laboudalon, ou reaksyon si nou konmans avek ou apre ki ou'n tann sa bann dimoun? Wi, be i annan dimoun petet i santi ki petet i ti'n dwatet ganny plis lenformasyon lo la. Petet nou lenformasyon ki'n tro tarde vin anver sa bann dimoun, apre sa ki'n ganny son prop lentere, in trenn li dan son kote, apre sa bann dimoun in krwar. Akoz mwan, i annan de trwa dimoun mon'n koz avek, vre, i kont Lasonpsyon, selman ler mon dir li sa, mon konmans donn li bann lenformasyon ki pase laba, i dir, be tousala ti annan. Ler ou'n ganny kree en fasilite, menm en lotel. Me lekel ki dir ou, olye charter en avyon sorti Mahé, mon a pran en sit parey lo Air Seychelles, mon al Praslin, mon a desann, mon al Lasonpsyon, mon a reste en weekend dan en lotel, mon a pran en yacht, mon al en pti kou Aldabra, mon al get en kou, swa mon al en pti kou Cosmoledo. La bann Seselwa i a ganny sans pour explore son landrwa. E si demen bomaten i dir, OK, baz cancel, Lasonpsyon napa nanryen, pa pou fer okenn baz. Ki arive ek nou ki pe travay laba? Nou pou back to square one, nou pou parey menm. Mon dakor avek Msye Laboudalon ki annan en mank lenformasyon e i zistifye sa pwen ki Met Elizabeth in mete osi o konmansman. I osi montre ki dimoun pa konnen ki annan lo Lasonpsyon. Pi koz lo larises Lasonpsyon. Annefe, Lasonpsyon i en landrwa ki'n ganny dekortike, in ganny tou son labote ki ti annan, in ganny retire dan lepok ki ti annan leksplwatasyon gwano. La aprezan ki ou pou kapab anvoy dimoun pour al travay lo Lasonpsyon, pa vre? Ou pou kapab fer bann plantasyon, plante legim. Lo Trwa Frer, lo gro ros ki monte Trwa Frer, ou pou plant kwa lo la? Zis sanpinyon, ouswa ou a desann dan trou. E si ou pou konmsi ou mars, konmsi Lasonpsyon, konmsi ou mars konman fou, ou pou al kas likou. Akoz tousala in skavete, zot in fouye, fouye, fouye. Sa ki fer li telman difisil. Wi, pep pou konnen ki pe pase laba, akoz parey Attorney General in dir, pou annan prezans Customs, pou annan prezans limigrasyon, pou annan prezans SPDF li menm li. E nou, nou pou fer sir, ler sa fasilite in fini devlope la, si i ganny, byensir, laprouvasyon Lasanble Nasyonal, pou annan en komite konzwent ki pou gete ki mannyer sa fasilite pe devlope. Lo Assomption, napa en popilasyon laba. Pour reponn a lot kestyon, eski pou annan en popilasyon apre, ler pou annan devlopman fasilite? Pou annan travayer, zis travayer ki pou ale. Travayer SPDF, travayer Lafors Ladefans ki pou ale, zot pou deside lo ki kantite pou annan, byensir. Zot pou fer ka, ler zot ka i fini, en lot i vini dan zot plas, zot al se zot, zot fanmir pou laba dan Lenn, e nou pou la, Mahé, Praslin, La Digue, me pa pou laba Lasonpsyon. Pou napa sans pou fer piti laba, i annan dimoun koze. Pandan pou fer piti, pou grandi, pou take over, be napa sa bann zafer. Fodre nou tir sa lafreyer. Annou ganny tou lenformasyon, prezan nou'n met lenformasyon. Eskize nou, nou an retar, nou demann sa leskiz. Me lenformasyon i deor prezan. I lo nou sit web, annou etidye sa lenformasyon, annou pez byen, annou balanse. Wi, msye, e msye demande si pou dan lentere Sesel, si pou reste pour Seselwa. Wi, pou dan lentere Sesel. Wi, pou reste pour Seselwa. Non, napa okenn bagay ki'n ganny pase. Non, Aldabra pa'n ganny detase avek lares Sesel. I form part Sesel. Nou, nou reste en pei souveren. Parey mon ti dir o konmansman, sa in anmenn bokou deba, kontrovers. Eski gouvernman in sirprann par sa reaksyon? Zot pa ti pe ekspekte sa kalite reaksyon? Mwan, mon'n sirprann, mon pa konnen si gouvernman in sirprann. Mwan, mon kapab dir mon'n en pti pe sirprann par sa, akoz sa lakor ti ganny sinyen premye fwa an Mars 2015. I annan enn de kestyon ki'n poze. I annan O Komiser Lenn an Oktob 2017, 2016, pardon, ki ti koz lo la, en gran interview lo Today in Seychelles. I annan interview ki'n fer par Kolonel Rosette dan sa lepok osi, pour donn leksplikasyon lo la. Napa gran zafer. Me se an Zanvye 2018 ki'n pran sa lanpler, swivan vizit ki Lonorab Wavel Ramkalawan ti fer dan Lenn, dan en lot konteks, kot in reponn kestyon ki lapres in demann li dan en fason transparan, e depi sa, in pran lanpler, me selman, fodre dir ki vizit Lonorab Wavel Ramkalawan ti napa okenn koneksyon avek negosyasyon dan li menm li, akoz Attorney General ki la, ti ganny demande par Prezidan, depi ler in ganny apwente konman Attorney General, Oktob 2017, pour li konmans etidye sa dosye, pour antre dan renegosyasyon sa lakor. Foreign Secretary ki ti sinyen lakor avek mwan, son manda konman Foreign Secretary ti pe vin a lafen an le 28 Zanvye, ti annan nesesite ki konman li ki la, ki'n la depi avan, ki'n konmans avek li, ki avan ler i fini, nou boukle sa lakor, e in tonm zis dan sa lepok. Annefe, sa ti ganny sinyen le 27 Zanvye, OK, e li, son dernyen zour ti le 28 Zanvye. Msye Elizabeth, ti annan petisyon ki ti pe fer, zot ti pe dir, sa petisyon pour demann gouvernman, egzekitif, pour ki Sesel i sorti dan sa lakor, e zot ti pe dir ki zot pou ganny plis ki sa 2000 e kek sinyatir ki ti annan pour proze Grand Police. Gouvernman ti servi sa petisyon an parti pour li sorti dan sa, pour li aret sa proze. Ki mannyer zot in ale avek? Bon, parey ou'n dir, i annan en presedans kot Prezidan e gouvernman in ekout lavwa son pep. Similarly, nou pe demann Prezidan osi pour ekout lavwa lepep vizavi Assomption. Parey i ti fer Grand Police, akoz ou pou annan en petisyon ki pou annan plis ki 2000 dimoun lo la ki kont sa proze. AG, eski egzekitif i kapab sorti dan sa lakor a sa staz la, avan ki ariv devan Lasanble? Bon, sa lakor in fini sinyen par legzekitif. Mon pa okouran si Prezidan in fini soumet sa lakor sinyen par legzekitif avek Lasanble Nasyonal, me si pou pas atraver son trazektwar normal, Prezidan pou bezwen pou met sa lakor, e la, Lasanble Nasyonal a pran en desizyon pou ratifye sa lakor ou pa. Unless ki diplomatikman, zot, gouvernman i deside. Me selman, si nou pou get li son trazektwar normal, non. I fini sinyen, e prezan en kestyon zis met li devan Lasanble Nasyonal. I osi enportan pour bann, si ou le, bann dirizan politik pour fer en prononsman ofisyel lo zot pozisyon vizavi sa lagreman. E an plis ki sa, mon pe osi ensiste ki i annan en dele dan ratifikasyon sa lagreman, si i pou ganny ratifye dan Lasanble, e ki annan en pe plis konsiltasyon avek pep Seselwa avan desizyon final i ganny pran pour met li devan Lasanble pour ratifikasyon. Mon krwar atraver sa lakor, akoz si nou ki'n demann Lenn pour ed nou, nou krwar ki nou annan en problenm grav. E si Lenn i sorti dimen bomaten, nou problenm grav pou ankor grave la menm. E ariv sa ki pe arive, si nou pa fer nanryen, petet en zour, ou pou tande, nou, nou pou bezwen al sers nou zil dan lanmen lot nasyon ki obor nou. Si ou konmans vini, ou vin fer sa ki ou le, ou vin lapes, ou met sek pwason lanmen personn, ma i pa konnen. Anbasader, pour terminen, zot pe organiz bann diferan meeting piblik, bann konsiltasyon ki Msye Elizabeth in koz lo la. Zot pe fer sa konsiltasyon zis pour pas lenformasyon, oubyen zot pou pran an kont bann konsern ki dimoun pe fer e apre asiz ankor e regard sa lakor? Bi sa bann rankont piblik, se pour enform piblik ki annan dan sa lakor, pour reponn bann kestyon ki piblik i annan, e pour klarifye okenn dout ki piblik i annan. Konsern ki piblik i annan osi, i a ganny pran an konsiderasyon, i a ganny note, i a ganny retournen kot gouvernman. Sirtou lo kote konsern proze, me napa okenn lobzektif pour renegosye lakor. Akoz nou'n sinyen lakor, negosyasyon ki ganny kondwir par Attorney General in fini ganny fer. E prezan, parey Attorney General i dir, nou en staz kot i pou al dan faz ratifikasyon par nou Lasanble Nasyonal, ler Prezidan i deside pour anvoy sa lagreman devan Lasanble Nasyonal. Eski Prezidan i kapab dir avek Lenn, regarde, nou byen, me selman i annan bokou lopozisyon dan pei, mon'n ganny en petisyon, nou pa pou kapab al an avan, mon pou bezwen sorti? Sa i en desizyon ki Prezidan i bezwen pran. Me selman, desizyon ki Prezidan in pran ziska prezan, se pour nou al negosye, in retournen, nou'n montre Prezidan avek son Konsey Minis ki sa ki nou'n abouti, nou'n ganny lenstriksyon pour nou sinyen sa lakor. Lakor in ganny sinyen le 27 Zanvye 2018. Prosen faz prezan, se pour anmenn li devan Lasanble Nasyonal. OK. E se lo sa pwen osi ki nou ava termin sa diskisyon ki nou'n gannyen. Mon swete ki nou anmenn en pti pe plis lenformasyon kot bann dimoun ki santi zot en pti pe pli konsernen avek sa lakor. E pa bliye ki i annan konsiltasyon ki pe fer, i annan bann diferan meeting piblik ki zot kapab ale. Apre, zot touzour kapab apros zot manm Lasanble Nasyonal pour ganny plis detay oubyen pour fer pase zot pwennvi an se ki konsern sa lakor, parski prosen staz la, parey Anbasader Faure in dir, se ratifikasyon dan Lasanble Nasyonal. E se la osi ki nou termin progranm. Mon dir mersi nou bann dimoun lo panel ki'n vini pour vin donn nou sa bann leklersisman. E dan lakour, ou ki'n swiv progranm, mersi. Bonswar.